Le guai, tuni thakin ah hih biakinnpi sung hong luah thei u le naute, Topa'n tuni thupha hong pia ngiat ahih manin kal khat sung tawntung ni guk sung nasepnate hong gualzawhpih in, tuni ni sagih ni-in Topa biakpiakna hun nuam ngahsak thei a, sak le khang pan, a nai gamla pan kikhawm mimal Topa'n tuni a thakin thupha hong pia hen la, tuni a buak, Topa'n tuni Sabbath ni thupha buakte mimal kim tungah hong tung kimsak zet ta hen. Tun hunpi kipan nading ahi mah bangin, hunpi sapna Topa inn siangtho sung a om hi ci Topa min phatna i tut lam sama nei khawm hi ni. Topa a inn siangtho sung om hi. Topa a inn siangtho sung om hi. Dai dide in om ta un, dai dide in om ta un, a mai-ah dai dide in om ta un, a Amen. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa tung min, Pa tung minthanna om hen ta, Pa tung le Kha Siangtho tung a zong piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Topa hong it ka Pasian, tuni Sabbath ni siangtho ah Topa, na mi siangtho hih zah nong kaikhawm uh a, nong kaikhawm a, Topa, tuni kong biakpiaknate uh a santham biakpiakna nong suaksak a, keimah na ta micing lo pen Topa nong zat a, na thute Topa nangman na tanote tungah nong kilatsak nang Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Ai le tuni-in ah Topa in nuntaknate hong kemin, zan khuazing hunte hong gualzawhpih in ah, zingsang khuak pha cikmah hun ah i muh ngei loh Sabbath siangtho nite hong musak Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tuni i geelna bang hileh pen Sia Kham Khen tawh hun nuamtaka a zang ding cih pen i kiginna tek hi. Kei a kipan kei zong tuni Sia Khen tawh hih laitak a dingkhawm ding a lawp mahmah. Mate, mi miau a kum nih sung bang a kithuah ka hih manun ah lawp mahmah ahi zongin ah, mihing geelna pen, hun pen mihingte let hi lo, Pasian khut sungah om cih pen, mite in ah i tel nadingin ah Pasian geelna khat hi inteh ci-in zong ngaihsun hang. In ah tuni amah tawh dinkhop theih loh hangin ah, ama aitangin ah a hunhun a tavuan hong la zo i siapa mate, Sia Mung in ah ama tangin ah hong zang thei ding ahih manin ah tua zong Topa geelna khat hi ci-in ah ngaihsun hang, lungdam hang. In ah Dena tangpi hong gen khat ka lungsimah om vat inah, ko bang balei leh hong kiphelh mai le hong pawl dang pana hong lut ci mai ni. Mete, pawl dang pana hong lutte inah zong kimangngilh kha thei mai inteh. Ahi zonginah neu a kipan Sabbath sunga khangkha a kuata sima sumpi a zah thum kikhia hi cih pen na mangngilh mawk uh pen lamdang sa hi. Hi inah ko bang ka innkuan un khia ung maw? Midangte thei hang inah ko pen ka innkuan un khia ung inah nidang ciang tua pen i mangngilh het lo di thupi sa ing mete. Hi inah tu cianginah tuni bang kei kilamen het lo, kilamen ngam lo ci mai ni, chairman din zong. Bang hanga kilamen ngam lo ka hiam cih leh, hun pen ka hun zat dih pen hi a maikah dih pen kipelh den pian ahi ve. Siapa om lai inah hunpi ka zat dih hih laitak panin a kicawng ia napi inah hun gelna khawng a zong om napi inah a hun ciangin a kei ding kha lo. Hi na kiging sitset. A hun ciangin a kei ding kha lo. Tu hun lian mah banga Pasian gelna om lo hi di maw? Pasian thukimpihna om lo hi di. Tutak ciangin a Sia Lianpa hong pai dih inah hong tun ni di. A Sabbath ni inah Pa Thang Khek pen maikal ah sumpi hanthawn kicawng ia hi pan maw? Hun gelna zong kiat. Kei zong kiging sitset, Sabbath ni dong mah kiging hing. A hun tak cianginah kei tungah la hong kigen kik lo inah a hun tak cianginah Pa Cin Bawk hong kahto ziau inah kei zong a tuni pen a lengna zong kinei a, lengnate i usapi hintei, maikal khawng a hintei cinah theisiam e. A maikal ah kiummawh pian lai e. A maikal ah Sia Kim San hong kah lo, hong kah leuleu. Kipelh toto inah a kal kik ah bel kilamen ngam nawn lo. Ka kilamen lo mah banga paisuak maw? Cih bang hi inah hun pen en i gel hangin a Pasian i thukimpihna om kei a la kingah tuan lo ci ka gen nopna hi maw? Hunpi khat vei kipelh le pen kum khat ta hi maw kei? Paito ziauziau hi maw? Hih maikah chairman cih khawng, khukdin thungen le sumpi hanthawn cih khawng bel khat vei kipelh le kha thum, a tawm pen kha thum ahih kei kha guk peuhmah kipelh to suak lel hi. No na ciamteh ngei na om. No bel thuak kha ngei lo na uh cianginah theikhol kei nute maw? Theikhol lo dih uh teh. Zomite pen ei i dinmunah ei kutai ngiatah i phutkhak kei a leh mi i phutkhak, mi i thuakna i muh lel le i zak lel tawh pen a telsiam lote hi ve Zomite maw? Tua hi cianga Zomite in i paunak ah sialtat nungah sialdai kai cih paunak na na nei ahi ve. Tua mah bangin a i thuak lian kei a le pen bel a kitel zo lote hi inah, tua hanginah tu cianginah i thukawng hei pak leng dena siamah nuna, siamah Senina hong gen khat ka lungsimah om vat khat pen nupite in zong pen thugen kilawh mahmah hi a cih pen ka lungsimah bang om hiam cih leh hih kum thak i chessboard masa penah hong kihel thei lo kai ve. Hong kihel thei leng ken chessboard min tawh bang nget sawm ka hiam cih leh, Airway department ah kha khat sunginah Airway hun pen nipi li a om le li vei hi a, nipi nga a om le nipi nga hi inah, tua kha khat sunginah ei lamah pen Friday ni ta hi ve nupite hun maw? Friday ni ta hi na nupite hun. Hih lai-ah pen tua bang om thei lo ahih maninah khangnote tungah ngen ngiat dih. Chessboard min tawh ngen ngiat dih. Khangnote inah kha khat sunginah kal masa ahih kei leh nipi, Sabbath masa ahih kei leh Sabbath ni, Sabbath tawpna, Sabbath khat, Airway hun khat peuhmah pen nupite hunin na pia zo dih uh hiam? Na piak zawh dih uh leh nupite hun dih inah koihsak un cih pen nget sawm ngiat kai ve. Maw, tua hi na nupite in zong thugen siam a lawp tampi om hi. Kei bang sang zong thugen ah ka muan mahmah nupi tampi om ahi ve, thugen siam dia ka et, ka lamet maw, ka muh mi tampi om hi. Tua ahih maninah khangnote in zong khat veivei a gel dih uh zong thei khol lo mete. Khat veivei a gel dih khawng zong thei khol lo ahih maninah Airway hun khat bang pen kha khat inah khat vei ta nupite adin kipia zo leh tua pen nget sawm inah ahi zonginah kei om thei lo ka hih maninah, kivaihawm lo cih suak hi. Ka om thei hanginah kivaihawm pah vak cihna hi tuan lo, ahi a ngetsak sawm limlim hi. Tua zong mailam hunah i theih dih thupi sa ing. Nupite in zong lawp mahmah inah amau thugen hun dih nei lo mawk hi hih Malaysia maw. Tua ahih manin ah tua zong ngaihsut ding hoih sa ing. Tu ciang den a lungdamhuai mahmah nau apna khat om ahi ve. Nau apna hong om in ah, en kum khat ah hih laitak ah i gawl pen kum khat ah kha khat ci-in ah, ahi hang a thu i nget ciang a a lawhcing lo dan a kingaihsunsun ahi ve. Kingaihsunsun hi ve. RC-te khat in ah a nitak an dih om lo in ah, a Pasian tau mai-ah thu ngen in ah lawh khat tawh. Tua leh nai khat sung thu a nget leh Pasian in pia lo ci. A lawh sungah antang a et leh om lo ahih ciang a, tua leh amah zong a vengte kiangah pai in ah, tuni tak ka nek dih om nawn lo hi. Ka Pasian tau mai-ah thu ka nget, nai khat ka nget leh ngah lo hi. Hehpihna tawh nong pia zo diam ci-a antang leitawi-ah a pai a leh, a vengte in ah, aw, tu bang ei leh ci-in ah, hai nih a nget pen hai nih bek pia lo in ah pi khat na pia hi. Tua hi in ah amah pi khat tawh ciah. Tua pen aman a Pasian tau mai-ah Pasian in a khiat lau dih sa mawk in ah, Pasian thupha i cih pen mite, ei nong paikhiatna thei lo, ei ngetna liansan panin ah hong pai lo in ah, a tuamtuam pan hong pai hi mite, ei i tel zawh lohna mun pan hong pai hi. Tua hi in ah kum khat ah kha khat i cih pen a Lai Siangtho sinsak a, Bible study pia a pai a, va ngah a tui kiphumsak cihte pawl lampi bek tawh hi lo in ah, Pasian in ah tuni in ah kum khat in kha khat cih pen hong lawhcinsakna i nau ap zelte mite. Hih pen a thupi mahmah gammial nasepna hi maw? Ngaihsun vo. Gammial nasepna a lawhcing mahmah hi a ngei tuni in ah. Ahi na. Gammial nasepna taktak ahi ve maw taw. Khuavak a sem kua mah hi a. Tua hi in ah Pasian hong piak thupha i lawhcinna i tel dih maw? Tua thupi sa ngei. Hi in ah kalsim phial a om mawk ahi ve. Gammial nasepna pen kilawhcing mahmah hi maw? Tua pen Topa tungah lungdam ko dih. A lawhcing nai lo kua? Pa Mung Neute thungetna khat vo. Pa Mung Neute lawhcing nai kei. Deihtakin a thungetna khat vo, gammial nasepna lawhcin na dih maw? Tua teng thu masa in ci pak ni in ah. Khai le tuni in ah i neih ngei mah bangin ah, Zomi Adventist pawlpi ah khatvei ka kikhopna hi a ci kha i om a leh, hih laitak ah Kawlte pau le kimeisetna maw, khat le khat kipulakna ci ni in ah, tua hun khat a hong hi ni, hi ni in ah khatvei kikhopna i om a leh, Jesu min tawh hehpihna tawh nong din na dih un ah hong thum ing ei. Om lo mate. Om lo in ah i muh zenzen loh siamah Cingno mate. Tuni in ah ama maitang mu thei manin ah nakpi takin lungdam mahmah hang. In ah mailam ah zong, Sabbath ni sim in ah ama maitang i muh theih nading tua Topa tungah thungetna phawk ni in ah, khangnote, lamakaite in la nong na zonsak un la, kipatna ding ZBC 388 in ah, kipatna lasak khit ciangin ah, a kicing thungetna, Elder Pipa Sia Khen Do in ah a kicing thungetna hong neihsak ding hi ci kipulak nuam hang in ah, la i muh leh lamakaite makaihna tawh din lamin a sa tawi pah ni. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh na lampi khuamial hang ama nungzui in. Din lamin Topa min phatna nei khawm ni, vekpi in. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh na lampi khuamial hang ama nungzui in. Na galte nong nei in a lauhuai hangin Jesu tawh ton lehteh kitak ding om kei. Tonkhawm in hangtak mai nawk in, na tha hong khauhsak ding hi. a siangtho, a vanglian, na bawlsate khempeuh a tawntung a kem a cing a, a makaih den vankhua hong biak uh Jehovah Topa, nong cin nong kepnate kicingin Topa, na tate cingtak lo tak ka nuntaknate uh nong kem, nong cing, nong makaih den ahih manin Topa, kal khat tawntung ka mabante ciat vuah Topa gualzawhna nong pia a, na bawlsa na Sabbath ni siangthote nuamtak le lungdamtak a zang thei ding na tate hi teng na biakinnpi sung nong kaihkhop manin Topa a masa in hibang dana hong makaih den, hong cingkem den, hong biak uh nangmah tungah lungdam thu hong ko hi ung. Na minthang na vanglian tawntung ta hen. Hong biak uh Topa lungdam ung ei. Hi takah hong pai na tate khempeuh nong mu hi. Mawhna khelhna kilawm lohna pi tawh hong pai na tate ka om ding uh a, Topa tua mah bangin Topa lungkham sinkham le Topa natna satna tawh hong pai na tate zong ka om ding. A diakdiakin ka mawhna khelhna kilawm lohnate khempeuh Topa nangman paikhiatsak a, nangma sianthona puanpakpi tawh mimal kim nong khuh manin tuni na buahsuk thuphate a sang a dong na tate nong suahsak kim dingin hong ki-ap masa hi ung. Tua banah lungkham sinkhamte Topa lungnop sin tawldamna hong pia in, cina lunate zong Topa nangman dam siangthona le thahatnate nong piak kik manin Topa nang sungah a kipak a lungdamnate nong suahsak kim dingin hong ki-ap masa hi ung. Aw Topa lungdam ei, tuni ka gel uh bang le Topa, Sia Kham Khen tawh hun nuam zang ding a gel uh hi napi in ah Topa a lem lohnate nangman na thei hi. Siapa zong Topa nangman a kisam bangin Topa hong makaihsak a, ka lamet bangun Topa, cidamin hong tungin Topa mai nipi ah zong Topa amah tawh hun nuamte a zangkhawm thei dingin Topa nangman hong makaih in hong tonpih ngiat ta in. Tua bek hi loin Topa aw, hi takah na tate hong kikhawm thei ka hi uh zongin, kikhawm thei lo ka hi zongin ka vekpi un Topa aw, zuan vai Topa gamthumna zuan nuamah a pai a tamzaw ka hi uh hi, ka vekpi phial ka hi uh hi. Tulaitak ka dinmunte uh nangman na thei, kote i mainawt thei le kote huat thei khat zong om lo a Topa, thuneite i gel bangbang ciang tawh a om lel ka hi uh. Na khempeuh a uk, na khempeuh tungah thunei Topa nangmah na hi manin ka zu en vaite mahmah uh Topa, ma kisot a mazanna ka ngah theih nang uh le Topa, ka mate uh kihon theih nangin Topa nangman thuneite khempeuh i tungah nangma itna le nangma deihsaknate amaute tung guan a, Topa a hoih lamin ka vaite uh kigelin Topa mapai mazang na tate hin gamthumna am a sawt lo a tung thei dingin nangman na tate khempeuh thupha UN zumte tungtawnin thuneite tungtawn nong piak dingin hong ki-ap pha hi ung. Tua banah tulaitakin card khawng zong a kiteng om a Topa, tua dan tuamtuam le haksatna tuamtuam a tuak kha na tate khempeuh zong a nangmah a thakin thupha nong piak manin Topa card kitengte zong hehpihna deihsakna tawh hong etkik nang uh le Topa mailamah card kiteng liang om nawn lo a, ka kalsuan theih nang mahmah zong UN uliante tungah thupha deihsaknate hong piaksak ta in. Tua banah hi takah Malay a ka om sungin Topa lungkim lungnuam tak le Topa lungmuang taka om thei dingin Topa a thunei tuamtuamte ngam makaite in zong vaihawm siam nang neih theih nangin Topa nangman amau lungsimte ngeisak a, aw Topa thusia lasia tuamtuamte om loin Topa nuntakna hong kisam hamin nuntakna ka zonnate uh ah Topa nuamtak suakta, suakta taka sem thei bawl thei a Topa hi tak ka om sungin Topa nangma thupha tawh ko le ko kivak thei-in Topa buaina om het lo nangin Topa a kumpite, uliante, thuneite tungtawnin na tate hehpihna nong piak ding hong ngen lai hi ung. Tua banah Topa nasem silbawl na tate khempeuh zong Topa nangman thu tuamtuam la tuamtuamte kawmkal mah nang ading dingtangin Topa om a sepna bawlnate tek vuah nehsa kem siamte ahihna uh kilangsakin Topa, nangma zia le tong a kim le pam ka omnate tek vuah a kilangsak a nangma adingin teci a pang den thei dingin Topa na tate nangman hong zangin khuavak ding Topa, ngin Topa a pang tek thei ding, ma a pang thei tek dingin nangman thupha hong pia, nangma adingin teci mante ka hihna uh hih takah a kilangsak thei den ka nisim nuntakna uh ahi dingin Topa nangman na tate hong makaih den, Kha Siangtho in Topa ka kisap uh pilna, cimna le gelsiamna, gensiamna, nuntaksiamnate hong pia ngiat ta in. Aw Topa lungdam ung ei, a tawntungin ah hih biakinn ka luah a ci lua kipan tu dong ciang Topa nangman hong siksa tawh nuamtakin lungmuangtakin biaknate pia thei, nang tawh kizom thei-in, aw a hun hunin hih bang danin ah, aw hun nuamte hong zangsak thei man nuam mahmah hi ung. A kisam ahi nangman hong siksa, innsap, tuisapte a kisam, meisapte a kisam, pawlpi zat ding a kisam, na tuamtuamte le kipi kidawnnate a kipan Topa sun an de dong ciang Topa nangman hong piaksa thupha a teng panin a zek ka hihnate uh lungdam thu hong ko phapha hi. Tuate mailamah Topa kitaksa lua mah a pangsuak thei ding le a zangsuak thei ding. Aw Topa ZAC pawlpi a om lai tengin ah sum le paivai tawh lungkham lo dingin ah Topa na nong siksa thuphate a banzumin Topa nangman kicingin ah nong sik toh lai nong ki-ap hi ung. Nangma hoihnate hong mutosak zel ta in. Tua bek loin siate in ah Topa, pawlpi mi, pawlpi upate in ah bangmah ka sep thei om lo, siate in ah vaksuk vakto in Topa, Bible study piaknate a kipan, kisam bangin ah, pawlpi mite hong vannate tungah nangman thupha hong pia, Topa, mailamah Topa Bible study piaknate mahmah zong a lamdang a picingin nangman lawhcinnate nong piak manin mi tampi takin khuavak hong muhlawhna ahi ding, siate nasepna mahmah a lamdang thupha hong piaksak inla, kumselte zong a mun a munah thupha nong piaksak ngen hi ung. Aw Topa lungdam ung ei, a naupaite zong Topa hun a hun in thupha tawh, aw Topa nau melmu in ah cidam ludamin nute tawh, naute tawh Topa hong kikhen theih tak uh ciang Topa nangma hoihnate mu thak zel hi ung. Tulaitak naupai laite mahmah zong Topa nangman na thupha teng kizomsak inla, a hun ciangin ah buaina om het lo, naute nei thei in, manau melte cidam takin mu in, a nute zong cidam a, aw Topa nangma mah zong kilak theih zel nangin nangman naupaite mahmah a lamdangin thupha nong piaksak ding nong ngen hi ung. Pa, tulaitakin Kawlgamah kumpi zong kilai in ah, kumpi thakpa, tamada thakpa zong kah tawh hi. Kawlgam dinmun mahmah Topa, leitung nangawnah mite i muhsit in om ing a, hitak nangawnah Topa na tate mite in ah ong muhdah lawh liang zah dongin ah Kawlgam kisia hi. Tua dinmun ah Topa, Kawlgam ah a om lai, ka gam mite a kipan Topa, ka unau ka sanggamte uh in ah, na sem thei bawl thei in suakta takin Topa, lungnuam takin nuntakna hong zong thei a om theihna un Topa, kumpite, gam makaite mahmah tungah a lamdang thupha hong pia in, gam a dingin ah, itna, veina tawh ma a pang dingin ah le gam sungah daihna om theihna nangman Kawlgam ngiat a lamdangin thupha nong piaksak ding hong ngen hi ung. Ka nusiat uh pawlpite zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa lungdam ung ei, tulaitakin ah thong sungah om ka sanggamte uh zong Topa, nangman thupha hong piaksak a, sawt lo in hong paikhia a, thong a om sung mahmah in zong Topa, buaina om loin Topa, cidamna ludamna tawh a vaite veng pai in Topa, suahtakna ngah nang ahi zong, cina lunate mahmah zong nangma thupha tawh damna nong piaksak nang ahi zong Topa, a thakin hong ki-ap hi ung. Topa, tuni-in ah, nangmah biakpiakna, siangtho biakpiakna Topa, nangmah thu hong genkhia ding ahi siapa muk le kamte zong nangmah nong zat manin Topa, na tate a dingin Topa, nuntakna kilamthakna taktak le Kha Siangtho makaihna tawh, kiphawkthakna ka neih theihna uh hun manpha nong suahsak ding siapa muk le kam lungsimte nangman nong zatsak lai dingin zong hong ki-ap hi ung. Ka hunte uh a panna a lai-ah a tawp dong ciang nangman nong tonpih a gualzawhna lianpi nong piak ding ut in, hih thu teng Topa Jesu Khrist khat bek min suang ngenin ki-ap hong van hong Pasian aw. Thumna. Hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Ele, a huam thungetna, kicing thungetna makaih siapa tungah nakpi takin lungdam hang. Ina thunget sungin ah phone ging kaukau khat na za na uh a, tuate na na khak phot le uh cin mete Pasian biakpiakna sungah a siangtho pa i biakpiak theihna i lungsim nawngkaisak khempeuh paikhia dih hi hang. A taktakin pen phone sungah Lai Siangtho om i ci tatte zongin ah, kei bang bel phone sungah Lai Siangtho a om hangin ah phone sungah tamzat deuh hi. Lai Siangtho bu mah pua tangtang kai ve. Bang hiam cih leh phone sungah Lai Siangtho sangin ah i phone sungah a gualzo zaw tampi om hi. Mete, Lai Siangtho gualzo peuhmah lo hi, phone sungah i koih pong hangin maw. Lai Siangtho sung sangin ah a gualzo zaw na tampi om ahih manin ah, phone sungah Lai Siangtho pen muan dih lo hi, cih khat kitheisak pak nuam hang. Tu ciang nena kipatna la i sak mete, a tamzaw in ah a sak kik ah, tonkhawm in hang tak mai nawt in ci, tonkhawm in hi lo, tonkhawm in dih ai ve. Tonkhawm in dih lo, tonkhawm in cih dih hi na, i sakte nuam lo mete, i sak dan a kibat loh ciang nuam lo cih hi na. Tu in ah, den a i cih mah bangin ah sumpi hanthotna zong Sabbath sim a i kizaksak, i kihanthot den mete. Tua i kihanthot den i theihsa sa zong den a i sumpi a zah thum khiat dih i mangngilh dan a kimangngilh thei ahih ciang a kihanthot den a kul dan khat mah in tua teng kei bang. Tua ahih manin ah tu in ah Sia Khup sumpi hanthotna amah sam dih hang a, sumpi hanthotna hong neih khit ciangin ah upaten sumpi hong dong in ah, sumpi don sungin ah Lia Nu Cing le a lawmte in ah Pasian phatna la hong nei dih ahih manin ah, din kikkik kul lo in ah kizom in ah, hong dingto suak pah un ci Jesu min tawh hong thum nuam ing. Tu in ah Sia Khup a sam hi ni. Hih sumpi hanthotna hih dingin hi mah in, a hang Lai Siangtho mun tawm khat hong sim ning. In Amos a lian 4 a neu 4 tawm khat sim le hang. Israel mite aw, Bethel a mun siangtho ah va pai unla, tua lai-ah gelhna va bawl un. Gilgal ah va pai unla, va khial semsem un. Zingsang simin biakna va pia unla, ni thum simin sawmkhat va pia un. Hih tengah pen bang Pasian in i kim a piakna maw, Israel mite a piakna hi na, hih tengah ni thum simin sawmkhat va pia un ci. Tuate a dang khat sim lai ni, Luka lian 6 a neu 35. Luka a lian 6 a neu 35 sim lai ni ngei. Tua bang lelin note na gamta kei ding uh hi. Na galte uh itin amaute tungah thupha bawl unla, lohkik ding lamen loin leitawi pia un. Tua hileh na thaman uh lian dinga, a lianpen Pasian tate na hi ding uh hi. Bang hang hiam cihleh lungdamna mel a thei thei lo mite le a huaiham mite tungah amah migi hi, ci. Tuni a kong Lai Siangtho sim kong teel in a bang hang, bang deih ka hiam cihleh, zum pana hong teelsak uh hi khol lo in a, kei lungsim sungah a om khat maw, nungai le sen tawh kituak ka sak khat kong teel pak hi na. Piakkhiatna, neihsa kepna cih bek kisin ahi ve tu kuata sung. Tua hi ciangah piakkhiatna pen khempeuh a deih huai hiam maw? Tuate Pasian in i piak khempeuh deih maw, deih lo maw, tua pen i sittel ding kisam. Pia un, pia un cihna, pia, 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 pia ding. A hang Pasian nuam tuan lo mate, ken note hong thei keng, cika pia na hiam hong ci thei ahi. Tua i ciangin ah i piakkhiatnate in pen Pasian deih ahi ding kisam hi maw? Bang hiam cihleh Pasian i piak ciangin ah a kawk bang lo, a sit bang lo Pasian deih hi in, a hem lo mate, a hem lo ding, a sit bang lo, kawk bang lo ding, gen bang lo ding i cih ciang sumpi piakte kek lo ding cih khawng in kingaihsun siau thei hi. A taktak a tua bek hi lo in ah kei ngaihsunna maw, tuate zong hi mah a hang, tuate bek hi lo in ah bangcia, i pia leng Pasian in a tamzaw hong pia inteh cih lametna tawh piaknate pen hi lo in ah, Pasian in hong pia ta leh hong pia ta kei leh hih pen gentehna mah leh sawm a khat hi. Pasian in ah sawm a kua a piate pen hausak semsem in ah kei zong pia ning cihna lungsim hi lo ding. Hih pen Pasian a te pia ning, ka sum zaw a bei zongin pia ning cihna lungsim tawh i piak ding kisam sa ing. Daniel in ah Pasian a upna manin ah milim mai a kun loh pen Pasian in hong honkhia ding ahih teh cihna lungsim lametna tawh hi lo in, hong hon ta kei zongin ah bia lo ding cih teh bia lo ding cih, tua pen lungsim, tua pen Pasian deih hi cih pen kei ngaihsutna hi. Tua hi ciangin ah i piakkhiat ciangin ah, Pasian i piak ciangin ah hih ka piak manin, ahih kei leh i lawmte khat mate, mizawng khat va huh i ve. Tua i huh manin ah hih ka huh ciangin ah Pasian in ah a huh zo semsem dingin thupha hong pia inteh cihna hi lo in ah, ka zawn lawh phial zongin ah mizawngte ka huhna hang tawh mate, i cih ngam ding i lungsim ah tua kisam sa ing ken. Tua pen tuate mi khat peuh in an hong piak leh zong mate, phal lopi pia hong piak pen an pen ne ken, bangmah ne ken. Tua i nek in ah samzang ne kha tawh kibang hi ci ve. Tua hi ciangin ah ei a piakhia ta dingin ah i piakte pen ngah kik ding lametna tawh pia lo ding. Tua khit ciangin ah piaknopna lungsim takpi tawh pia dingin ah bangci dih a, lungsim a hem lo mate, a sit bang lo, a kawk bang lo, a mel hem lo cih dan a a hih theih nadingin ah tua kisam hi. Piakkhiatna maw, tua pen phal takpi a i piak ding. I sup phial nang ahih leh zong i piak ahih leh pia ding. Tuate i piak khit nungsang ah songbok khat pawlpi a ding pia in, hih lamah koih uh ahih ciang, hih lamah koih ding hi kei, hih a lam koih in, kei hong piak hi cih dan khawng gentehna mate, kei hong piaksa hi, tua ci zat kei un, tua ci un cih bang, tuate pen i hih loh ding. Tua sangah i piak loh ding, tua pen samzang ne kha tawh kibang hi cihna. Tua i ciangin ah piakkhiatna pen piak ding hi mah hi, pia ni. Ahi zongin ah i piakte khempeuh pen Pasian in ah hong theihpih ding maw, theihpih lo ding, tua pen Pasian theihpih ding, a kawk bang lo dingin ah i piakkhiat nadingin ah tua pen hong hanthawn nuam ing. Biakinn ah Topa in ah a pia zo semsem ding leh Pasian deih bang a pia thei dingin ah Topa in ah mimal khat ciat thupha hong buaksuk ta hen. Keyboard ging zo nai kei. banga dawnzuang kik ding lah hi lo. Sian le kik thei ding lah hi nawn lo a. Pa thei lo, mawk beisa ka hunte khatvei lak kik thei leng deih mah sing maw. Sian mang a ding ni khat bekbek zang nuam sing maw. Tun la zekai lo zo ta kilat kik thei nawn lo. Aw tuai laite limtak ngaihsun dih ni. I hun hoih teng mawk beisak liang ding maw. Dam lai nite Honpa Jesu a ding a vekpi-in piakhia ni. Tui masa kiluak kik thei nawn lo hi. Lai nite lenmual a tum diaidiai, pa lai nite pakbang hung kul hiaihiai. Tuai lai zaitha pat bang hong nem diaidiai. Hei phung suan zong cin zo nawn lo ding maw. Pa thei lo, mawk beisa ka hunte khatvei lak kik thei leng deih mah sing maw. Sian mang a ding ni khat bekbek zang nuam sing maw. Tun la zekai lo zo ta kilat kik thei nawn lo. Aw tuai laite limtak ngaihsun dih ni. I hun hoih teng mawk beisak liang ding maw. Dam lai nite Honpa Jesu a ding a vekpi-in piakhia ni. Tui masa kiluak kik thei nawn lo hi. Aw tuai laite limtak ngaihsun dih ni. I hun hoih teng mawk beisak liang ding maw. Dam lai nite Honpa Jesu a ding a vekpi-in piakhia ni. Tui masa kiluak kik thei nawn lo hi. Biakpi in din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha khempeuh pia Pasian. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Itna hehpihna tawh kem kong biak uh Topa, tuni na Sabbath ni siangtho ni-in kong biaknate uh ah ko kiang hong pai loin Topa, ko hih theih zahin Topa, Nong piaksa lak panin sum tawmkhatte, sawm a khat ahi zongin anpal khutpham tawm bawmte ahi zongin Topa, kong piak uh, nang a dia kong piakkhiat khempeuh Topa, nangmah in santham cingin hong sansak inla, ka kep nate uh ah zong Topa, nangmah in hong kepsakin hong cinpih inla Topa, ka zat ka zek nadingte khempeuh uh ah nangma deihna banga a kizang sum le piakkhiatnate ahi theih nadingin Topa, nangmah in nong sansak ding deih a, nong kepsak a, nong zatpih ding, nong zatsak ding, nangma minthanna ahi ding deih in Topa Jesu min suangin hih thu teng kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ei le sumpi tawh kisai hanthotna hong neihsak Sia Khup tung hi ta leh, sumpi hong khia mimal kim hi ta leh, sumpi don sunga Pasian phatna la hong saksak Mungpu le Lian Uh Cing tungah nakpi takin lungdam hi hang. Tuni a za a ngai mimal kim Topan a thakin ah ama lam a kilamthakna hi dingin thupha hong piaksak ta hen. Tu bek tham lo in ah nipi sim in ah eite kilawm tak le siam taka mete Pasian la ZBC ngiat hong makaihsak den hi. Hiah Pa Mung, lungdam mahmah hi hang. Kei bang pakta mahmah, thupi sa mahmah ing. Zong siamsa pen ing, ei teng lak a bang maw, ZBC la a man lot ngah pen in ah, a van lah siam pen in ah, amah bang a om loh ciangin ah kihawm kei e. A dangte kisiam khol lo ahih manin ah amah bang Sabbath simin hong kikhawm thei den le pen bel kilunggulh mahmah. Khatvei hong kikhop loh bek zong kithei tiltel mawk ahih manin ah tua zong lungdam mahmah hang. Tu ciangin ah, tuni in ah pa hoih taktak, Pau Kokte innkuan in ah, Pasian thupha, Pasian hoihna amaute in tel ahih manin ah telna uh tawh kizui in ah Pasian a dia hong piak kik uh pa hoih taktakte mu i hih manin ah amau innkuan zong hih paak tawh kibang in ah amau nuntaknate a etlawm den dingin ah Topan hong zemsak ta hen. Tuni in ah i siapa in hong teel thulu pen na inn sungah bang mu uh hiam cih thulu hi. Na inn sungah bang mu uh hiam cih thulu hi in ah Lai Siangtho bulphuh pen Kumpite nihna a lian 20 a neu 15 sung hi. In ah hunpi i sapna dingin ah khangnote la pawl i sap ma in ah Lai Siangtho bulphuh hong sim ning in ah, tu khit ciangin ah khangnote phatna lasa dingin ah hong kahto pah un cih hong gen nuam ing. Kumpite nihna a lian 20 a neu 15. Amah in amaute kiangah, na inn sungah bang mu ahi uh hiam, a ci hi. Tua ciangin Hezekiah in dawngin, amaute in ka inn sunga om khempeuh mu uh hi. Ka van koihna inn sungte panin amaute ka lah loh bangmah om lo hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal a za mimal khat ciat adingin ah khalam kilamthakna hong hisak ta hen. Ai le khangnote tung panin ah la pawl sam hi ni. Hello, hello. Khangno teng paito vo guai, i ngah sasa hi. Amang ka min ci lehang, Do you know my Jesus? Ei ka min ah na thei maw ka Jesu maw? I ngah sasa khat hi. Happy Sabbath. Tuni Sabbath ni siangtho a biakpiakna hong neisak i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni in ah lametna lianpi tawh i kikhawm a mate. Ahi hangin ah ei geelna pen Topa geelna in ah hong khelsak a, zan a i ngaklah teng pen mate, hun khat teh hun lem zaw hong kisot to ding hi cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Cheras lam pan hong pai nunemte zong mong ana peuhmah ing. Ahi hangin ah tuni in ah khial lo ding hi uh teh, na mai uah Billy Graham hong ding mawk in ah mate, dente deihtakin ah hong kivat ding hi maw. Khai le, tuni in ah i siapa bang hi leh pen thungai zong kitam zaw ding a, tampi tak zong manpha zaw ding. Himah leh tuni in ah i geelnate hong pi, Topa geelna tawh hong kilaih hi cih pen i theihsa hi mate. In ah tuni pen a diakdiakin ah ko innkuan a ding a Pasian thupha hi leh kilawm ahi ve, a langkhat ah ka ngaihsut ciang maw. Lawmnu in ah birthday special message kong pia thei in ah, tuni in ah ken kong pia thei a. Zani pen ka birthday hi in ah kinohset ngeingai, hong ki-wish ngeingai in ah nak lungdam mahmah ka hi ve maw. In ah guai, i khangno laitakin ah i birthday khawng tun ciangin ah kilamdang lo in ah, ahi hangin ah i kumte hong tam semsem ciangin ah birthday a tun kik nading pen maw, ei, tu kum in ah cidam in ah birthday tung kik veng in ah, a kik teh ka tung zo diam cih pen i lungsim ah a lian semsem ding hi mawk cih pen ka lungsim ah om mawk ahi ve maw. Tuni in ah kei sanga u zaw ci leh guai 10 zong na pha uh diam cih hi ding ahi ve maw. Nunga ka gen dan ah Pa Khup sanga kha 2 bek a nau zaw ka hi maw. Amah zong pen a hun a, a hun ma a suak man a kei sanga u zaw bang hi kha ding a um ka hi ve. Ina, a taka bel a kigual ding khawng ka hih phial na mel uh mate. Ina, ka kum pen Pa Khup na na dong mai leuteh thei nuteh. Kum pen hong tam semsem teh, i kum pen kigen nuam semsem mate, kikum tamsak semsem. A neu lai a, ko Spice a ka om lai ua nupi khat tena bang ciam cileh a tanu birthday a pen nungak hi na, a birthday te kum 17na ci den se ve maw. Kum 17na ci den ina, kum sima kum 17 hi den se ina, nawngkai mahmah. Ahi hanga hong upa semsem le pen kum tamsak semsem ding hi leuleu maw. Nungak khat in a ci ve, amah zong a birthday te ka kum 17na ci den ahih teh a, tangval tena zadah ta, nang zuau gen, nang zuau gen, tua banga na cih den na maizum lo maw a ci val. Hi lo e ute aw, kei maw khatvei ka gen pen ken khel mawkmawk ngei lo ci se. A kum zong khel mawkmawk lo hi se maw. Thutak mahmah tua dan nungakte na zong vo maw tangvalte. Ena, zana ka lawmnun, maitaisak pak ni mate, i cim khak le. Zana ka lawmnun a birthday wish a hong post ina bang ciam cileh, My King ci se ve maw. My King a cih pen ka kumpipa a cihna ve. Tua pen kei zong na nuam mahmah. Ahi hanga ka ngaihsut kik teh a, Siama Ngaih Hau le Siama Niangpi na hong question mawk ahi ve. Bang hangin ah My King ci sese na hiam ci ahi ve maw. My King ci sese na hiam ci na dotna hong nei ahi ve. Tua hi lo ina My Lord khawng ci ve, Lai Siangtho sungah zong a om ve hong ci ahi ve maw. Lai Siangtho sungah ka Topa cih pen om ahi ve maw te. Sarah ina Abraham pen ka Topa ci ahi ve. Tate ka lungsim ah hong lut ina, ka Topa hong cih lo, My King hong cihna pen a deihna pen phawk lian se ka hi ve. Ka Topa hong ci zenzen le pen amah pen a lulua na sal, na nasemnu hong hi kik ding mate. A dinmun pen hong niam ding. My King a cite a, Kingte i a zi pen bang a le Queen hi se a, te amah a lulua kumpinu hong suak ding. A tua pen a ngaihsutte a hong tua ci mawk ahi ve. Numeite khuak pen na tai mahmah hi. Lai Siangtho sim ina, pawlpi i lu pen Khazih hi a, mate. Tate pasalte i lu pen Khazih hi cih pen na na sim uh ahih teh a. Hi mah hi, tua ahih manin ah a zite pen a ngawng hi, hi se. A ngawng ina, a lu pen ut banga hei leklek se ina. Mate, sucite pen a pil mah hi, thuak hak mah hi, mate. Ahi hanga nui hiuhiau a theipipi a, i thuak hun zong om veve, mate. Itna i cih pen tua hi mawk mah hi maw. Kai le. Tua zah kimaitaisak ni na. Tuni na, na inn sungah bang mu hiam cih pen, ute naute, kei inn sungah a kicing a kicin manin ah kong gen hi peuhmah lo in ah, ka lungsim sungah bang om hiam cih pen tuni in ah i innkuan, i pawlpi, i gam i puah masak na, i puah nadingin ah i innkuan kisam mahmah a, pastor-te innkuan bang pen a kisapna zong tampi om thei ahi ve maw. Mizo gama nupi khat in ah bang ci hiam cih leh, ka ngaihsutsut ciangin ah Satan i target pen pastor-te ta suksiat ding pen first target hi ci. Bang hang, mi pen tai ngam nawn lo ding, Pasian thuman pen gen ngam nawn lo ding, a tate ahi zongin ah, a innkuan ahi zong suksiatsak leng cih pen Satan i first target hi ci se ve. Hi in ah, tuni in ah ko innkuan kicing ung cih hi peuhmah lo in ah, ute naute, hih i gen panin ah eite in ah i innkuan i dinmun bang hi a, bangci danin ah eite kipuahpha thei ding i hiam cih pen tuni in ah a thakin ah lungngai khawm ding hi hang cih hong gen nuam ing. Hi in ah Kumpi Nihna a lian 20 a neu 1 panin ah i sim ciangin ah Hezekiah kumpi tangthu sim hi hang maw. Lai Siangtho a simsimte in bel thei ni in ah, ahi hangin ah naupangte zong om ahih manin ah a kicing zaw in ah a Lai Siangtho tangthu tomno khat in ah gen pak leng. Hezekiah kumpipa pen a pu Ahaz-te bang lo in ah amah in ah Pasian thuman thutak pen zong in ah thukham, Pasian thukhamte zui kik in ah tausang biakna, a ci ciangin ah Baal biakna maw, biakna tuamtuamte, tausang tunga omte, tua teng phiat in ah amah in ah biakna reformation, mate, kipuahphatnapi pen a bawlpa hi ci. Tua Hezekiah kumpipa. Hezekiah kumpipa tungah Pasian lungdam mahmah a, Pasian in ah zong a pakta mahmah hi. Ahi hangin ah hun khat ciangin ah Pasian in ah Hezekiah kumpipa kiangah kamsang Isaiah sawl ahi ve. Isaiah sawl in ah bang ci hiam cih leh, Hezekiah kumpipa kiangah pai in, tu in ah na innkuan a dingin ah gel in, bang hang hiam cih leh na si ding hi, tua na natna pen na sihpih ding hi ci-in ah va gen in ci ve maw. Mangpau ah bang hiam cih leh, set your house in order. In ah, ei pau ah i gen ciangin ah, na innkuan vai teng va lem pha in cihna hi ve maw. Hoih taka lem in. Bang hang hiam cih leh na nuntakna bei ta ding hi ci-in ah tua bangin ah vaikhak hi ci. Isaiah in ah zong tua teng a gen khit teh ciah pah vilvel. Numei, bangci zaw deuh leh cih zong gen thei mahmah lo. Hezekiah kumpipa mate, Hezekiah kumpipa pen amah tua natna, meima tumpi tawh tua natna in ah om a, khasia lua mahmah in ah bangci hiam cih leh banglam nga in ah khasia takin ah thu ngen hi ci. A lungsim khempeuh tawh thu a nget ciangin ah Pasian in ah na na dawng a, Isaiah pen a kongbiang a kan khit, a inn tual a a tun khit ciangin ah, Isaiah aw, khawl pak in. Hih ka mi, ka nasempa hi, Hezekiah i hong ngetnate ka za hi, tua ahih manin ah va pai kik inla, na nuntakna pen, Topa in ah na thumnate za ahih manin ah na nuntakna pen kum 15 kong khan ding hi ci-in ah va gen in ci-in ah gensak kik hi. Isaiah zong thumang takin ah tua takah va gen kik a, na dam ding hi, den a a cih, na si ding hi a cih pen tun na dam kik ding hi ci-in ah tua bangin a gen hi. Na dam kik ding hi. Hezekiah zong lungdam mahmah in ah, tua hi leh, pu aw, hih ka dam nading pen a ciaptehna bang hi ding a hiam ci-in ah a gen ciangin ah bang ci hiam cih leh, bang hi ding na hiam? Tua hi leh hih ni, mate, ni pen kalsawm, ei pau ah hi leh bel kalsawm ci ve maw, kalsawm a mai-ah paisak ding maw, ahih kei leh a nungkinsak ding khat peuhpeuh in ah ciaptehna hong bawl in ci. Tua hi leh na ut zawkzawk ngen in a cih ciangin ah a mai-ah pai bel baih ding ahih manin ah kalsawm, Lai Siangtho ah degree 10 maw, ni pen degree 10 nungkin dingin ah thu pia in ci. Aw, hi mah hi ci-in ah Pasian kiangah a nget ciangin ah ni pen degree 10 nungkin in ah tua a dam nadingin ah Isaiah tungtawn in ah bang ci hiam cih leh, theiteh la hen la, tua theiteh nuh hen, tua hi leh dam ding hi ci hi ci. Tuni in ah tua Isaiah, Hezekiah i damna pen a meima tumte zong in ah a dam nadingin ah Pasian in ah thu a piak khit ciangin ah a zat ding van pen na na theisak kik hi. Ka gennopna bang hiam cih leh leitung zatui a tuamtuamte zong pen Pasian thupha piaksa, tua tungtawn a zong damna i ngahte pen Pasian theihpih hi ci-in ah hong gen nuam ing. Kei leh Hezekiah i nuntakna pen Pasian in ah a ciangtan a hun khit ciangin ah a ngetna tungtawnin ah a nuntakna pen kum 15 khan hi. Maw, nang le kei i nuntakna zong pen a si dingpi zong thungetna deihtaka i ngetna tungtawnin ah zong pen Pasian in ah i nuntakna hong khan thei lua hi cih pen hih tengah hong kilang hi maw. I Pasian in ah na khempeuh a thei hi a, na khempeuh ama i ciangtan hun khit ciangin ah i ngetnate nangawn a tua banga a zaisak thei mane, a lakbeh thei i biak Pasian, itna tawh a kidim Pasian hi. Topan minthanna ngah ta hen. Guai, a si ding petmah pen mane, a si ding lametna nei nawn lo khat pen ni kum 15 a nuntakna khan hi cih pen bangzah takin ah lungdam ding a hiam? Zana sigal kai ve maw. Tuimangte hi in ah ZCA a sigal in ah tua pen kha 7 a hia, kha 8 a hia khat hi in ah a nuntakna pen a gen uh ciangin ah ni 248 hong nuntakpih hi ci ve maw. A ni a hong gen ciangin ah i lungsim khat a hong om kik kai ve. Tuni in ah ka lungsim a om Hezekiah i nuntakna pen kum 15 i cih pen Lai Siangtho a hia hileh ni khat 360 in a tuah ziau leng zong ni 5400 na nuntakna hong khan ni ngei ci eite nak nuam lo ding ahi ve maw. Nak nuam lo ding hi. Tua a khan takpi ding hi cih mane, khan takpi hi cih pen a kilat nadinga ni pen kal 10 nungkinsak lai hi mati. Tua mahmah pen ama dinga zong khamuanhuai mahmah. I Pasian kiang panah kei nuntakna khanna pen hong pai takpi hi cih pen aman tel mahmah ding ahi ve maw. Lungdam, nak lungdam lo ding hi ven. Ahi hangin ah a lungdamna pen mane bangci zat a hiam cih pen hih tengah en suk kik ni. Pasian in ah na lamdang tak bawl in ah, nidang lai in ah Babylon mite, mipilte in ah hih i naite nei lo ahi ve. Amaute in ah ni nai nei in ah, tua nilim tungtawn in ah mate, zing, sun 12 satei, nai tua zah satei cih pen ni nai tawh ahi ve. Maw, ni i kapna a lim tungtawn in ah tua bangin ah amaute in ah nai bangzah sa cih pen na na ciamteh uh hi. Astrologist te tua mipilte in ah ci ahi ve. Mipilte in ah Hezekiah i thungetna tungtawn ah ni a nungkin datdat pen na na mu mawk uh e maw. Degree 10 tak nungkin ahih teh lamdang sa lua uh. A kim a pam teng a kan kawikawi ciangin ah Judah gama Hezekiah kumpipa i cinatna tungtawn ah Pasian in ah ni degree 10 nungkinsak hi cih pen a zak uh ciangin ah thupi sa lua, lamdang sa lua. Hihte hi Pasian in ah bang hi mawk ding hiam? Hih bangin ah ni a kinsak, leitung pianzawh mate a record a ni nungkin khat zong om nai lo ahih manin ah hih pen bang hi mawk ding a hiam ci-in ah amaute in ah lamdang sa mahmah hi. Babylon kumpipa in ah zong lamdang sa ahih manin ah hih bangci danin ah thupiang a hiam, ama tunga thupiang a lamdang teng pen thei nuam ahih manin ah kamtai sawl in ah letsong tampi tak tawh va paisak hi ci. A va paisak ciangin ah guai, Pasian in na lamdang bawl teng, ama i nuntakna ah na lamdang a bawlna teng pen mate, tua teng teci a pan ding pen Babylon pana hong pai mite hong tun ciangin ah tuate na na holim in ah, a holim khit ciangin ah ama i nuntakna teci pan ding sangin ah a hauhna teng pen na na lak hi ci mawk ahi ve. Maw, bandai hi, a sum kepna go a tuamtuam mate, van manpha a tuamtuam a kepna teng pen na na lak mang hi ci. Kamtaite in ah, maw, kamtaite, delegate te in ah tua teng pen muhnop sa mahmah in ah, aw, hih Judah mite a kumpite nak hauh mah si maw, ngun le kham ahi zongin ah na khempeuh hih zahta in ah hau. A taktak ah a pusawn thumna khawng pen Solomon ahi ve maw. Solomon kumpipa pen hau mahmah a, tua a van teng pen a kikoih zihziah lai maw. A hauhzia pen Lai Siangtho sungah en le, tua a van khempeuh pen aman na na ensak ahi ve. Na na ensak in ah amau zong thupi sa lua maw, thupi sa lua. Tua teng a hauhzia, a thupitzia pen Babylon kumpipa kiangah paipih ding mate, tua teng a thu pen amau gen kik ding hi ta ahi ve. Tua zinte a paikhiat khit ciangin ah Isaiah zong va tum lian ahi ve. Va tum in ah kumpipa kiangah, kumpipa aw, tua mizinte bang hi a hiam? Amaute ka lenglate, amaute bangteng ensak na hiam? Amaute in ah maw, na inn sungah bangteng mu uh a hiam? Lah lohpi in ah muh ding om lo ahi ve mate. Bangteng mu a hiam a cih ciangin ah, amaute in ah bangci hiam cih leh hih tengah Hezekiah kumpi in ah, ka kumpi inn sunga na khempeuh a mu uh hi. Ka gote khempeuh amau ka lah loh khat beek a om kei hi. Ka vangil khempeuh ka lak hi ci. Nuvei, nak muh nopsak hi ven. A kam uh ka in ah mate, lamdangsa i hauhnate ahi zongin ah, hihte khempeuh pen amau thupi sa mahmah uh hi a cih ciangah Isaiah na na nuam dek lo. Thei o leh, kumpipa aw, thei o. Hih na vante khempeuh, na hauhnate khempeuh, ni khat ni ciangin ah Babylon kumpi khut sungah tung ding hi. Tua bek tham lo in ah, na suanna khak, maw, na suanna khak a na tu na ta tangvalte honkhat zong pen, maw, kumpi i nasem micil geh in ah om lai ding hi ci-in ah gensuk ziau hi. Amah a kiphatsakpih, mate, amah i a ngaihsut tua teng khempeuh pen kilehbulh in ah, na suan na khakte, na van teng khempeuh, na van gil khempeuh hua takah tung ding hi cih tua bangin ah gensuk ziau. A khelhna phawk in ah, Topa aw, tua hi leh tua pen kei nuntak sungin ah hong tungsak kei in ci. Pasian in ah amah i nasep hoih teng thei ahih manin ah amah a itna le, maw, a zahtakna tungtawn ah ama nuntak sungin ah tua thu pen piang lo in ah, ahi hangin ah a khang nih a khang thumna panin ah, maw, Babylon kumpi in ah a neihsa khempeuh pen laksak hi. I Lai Siangtho i sim ciangin ah thei hi hang. Ute naute, tuni in ah Pasian in ah bangci, amah i deihna ah Pasian in na lamdang a sepna khempeuh pen Babylon mite in ah lak in ah tuate pen khempeuh a gen dingah a deih pen aman a hauhna khempeuh na na langsak hi maw. Tuate tungtawn in a suan a khak in a thuak hi. Abraham in ah biakpiakna tau bawl in ah khuang mui philhphilh in ah mei vantung panin ah kia nai lo ahih manin ah tua pen ngak in ah vasa a ne dingte tua teng na hong in ah, ahi hangah tawlkhat khit ciangin ah hong lusuk kha vat a, tua a lusukna tungtawn in ah a suan a khakte Egypt gamah kum 430 sung mi sal ah om hi. Ahi na, Hezekiah in ah Pasian min a thansak ding pen, a tua teng pen amah in ah, amah kiminthangsak in ah a hauhna teng lak ahih manin ah a suan a khak, tua a hauhna khempeuh Babylon ah pai in ah tua bangin ah, a tu a tate nangawn kumpite i sal in ah hong om hi. Ute naute, hih i et ciangin ah na inn sungah bang mu uh a hiam cih hih thulu ka lungsimah hong lian mahmah hi. Na innkuan, ka innkuan ah maw, na zi, na tate maw, hihte ah Topa in ah bang hong deih a hiam, mite in ah bang hong mu a hiam, hong mu ding a hiam cih pen eite in ah a thakin ah ngaihsun ding hiam. John Hagin Institute ah ci ve. Tua tengah pawlpi mi khat, Mister Paul a cih pa khat pen company nei in ah hau mahmah hi ci ve. Hau mahmah in ah, ahi hangah pawlpi a dingin ah bangmah pia ngei vet lo hi ci. Piakkhiatna nei ngei vet lo. Tua pa pen ni khat ni ciangin ah a zum a a tut laitak thakhat a tuk hi ci. Thakhat a tuk in ah buai in ah a lungsim pen cim, ahi hangah amah pen bangmah ci thei nawn vet lo a tua bangah om. A nasemte in ah patau lua in ah amaute in ah 911 sam in ah tua bangin ah amaute in ah bawl kei hi ci ve. A awm pen deihtaka sawn in ah maw, a nak theih nading ahi. Nak zong haksa sa, tua laitakah a lungsim pen pil cim, cim ngiat ci ve. A pau teng uh la thei maw. Pawlkhat in ah bang ci hiam, i pu pen, ei, si mawk le poi in, poi sin cia ci. Pawlkhat lah a ette a na dah het lo maw ne. Tua lak pan ah, "Oh, Topa, ka nuntakna pen nang nong neih ahi ve maw? Nang thu lo in ah kei ka nuntakna pen a bei ziau thei hi veng. Tua nong damsak ka leh ka neihsa khempeuh, ka neih ka lam khempeuh pan ah a lang kong pia ding hi," ci-in ah kamciam hi ci ve. A tua laitaka a khuak bek cim, a dangte lah bangmah tang thei vet lo. Deihtaka bawl uh in ah, tua khit ciangin ah bangmah phawk lo in ah om a, ni thum ni li khit ciangin ah hong phawk kik in ah ci. Hong phawk kik khit ciangin ah amah zong pen hong dam kik in ah, a neihsa a lang pia in ah, Pasian a dingin ah deihtakin ah kipia hi ci ve. Aw, i neihsa i hauta zongin ah, ei a khat zong a om lohna, Pasian hang bekbek ahihna phawk ta ing ei ci-in ah amah in ah teci pang hi ci ve maw. Khai le ute naute, tuni in ah inn sungah cidam takin ah na omnate, na inn sungah na omnate ahi zongin ah mate, tuate khempeuh thupha namkim na sannate, nang in ah Pasian tungah na lungdam na ko kik hiam? Mite tungah na hihna na kiphatsakpih zaw in ah mate, Pasian hoihna pen mangngilh in ah, tang gen ding mangngilh in ah, nangma i lamsa le nangma i hoihna in ah na om kha hiam cih a thak in ah phawk ni. Mite na i inn sungah hong lut ciangin ah kimuhdahnate le ki-itna koi mu zaw ding a hiam? Khatvei mate, i thusim ma pholak zel ni in ah, khatvei inn sungah heh piana ka pau bakbak le lawmnu in ah hong bang ci a hiam cih leh, kam nih khat tawh hong zawh bekna pen bang hiam cih leh, mi mai-a maitai mahmah inn a gum bekbak gilo mahmah cih khawng pen hoih lo ahi ve, hong ci suk ziau in. A man mai ve maw. Kei zong tua pen phawk kai ve. Ena, ka heh teh, heh lo ding i cih hanga kiheh thei sam ahi hanga, a sawt lo mah a maitai ding hi lel ahi ve maw. Heh bel heh pahpah ding cih liang bel hi sam lo ina. I heh teh maitai kik pah sawm ding. Mate, hih banga mi mai-ah i maitai mah bangin ah inn sungah maitai ding. Ute naute, mi mai-ah i heh phial zong ina, inn sungah maitai leng zong ei a met zaw hi ve mate. Mi mai-ah maitai mahmah ina, inn sungah gum bekbak ina, i tate taitai ina, i zi tawh ahi zong ina kisia den ina om leng ei a sum hi zaw hi ve. A sima a kisum hi zaw mawk hi. Maw, tua manin ah na inn ah mite hong hawh ciangin ah itna takpi hong mu diam? Hauhna maw hong muh ding zawnna? Maw? Hauhna i cih pen ute naute, en sum le pai bek sa i ve maw? Itna, nopsakna, i neih zahzah tungtawna i lungkimna pen hauhna man taktak hi ci mawk ahi ve. Nupa ki-it ina mate, lungkim taka i omnate pen leitunga hauhna lian pen ahi ve. I tate ei khut nuai-a om a mate, i thu hong mang ina tuni ina, i tate a neu ahi zongin ah, a gol ahi zongin ah, thu mang ina nuam taka hong omnate, innkuan kima worship i neihnate, Sabbath lesson hoih taka na kikum zo leng tua zah a innkuan nuam om ding a hiam maw? Tuni ina kei bang nitak thungetna ahi zong, Sabbath lesson kikupna ahi zong, tuni ciang dong pongmana ka neih zawh loh hun tam peuhmah hi. Nupite zong hong pan la leh kei bang kisamsa ka hi maw. Khat veivei te humsel khawng pai ina i vak kawikawi a, thu i nget kawikawi khit teh inn a i tun teh kitawl ina, tua cianga ei kilumsuk nuam ziau. I zite i tate ina ei i bawl nai lohpi. Khat veivei te Timote ina bang ci hiam cih leh, i lup ziau, en thu ngen nai lo hong cih teh, ei, hih pen Pasian kiang pana hong pai, hong remind ahi ve maw ci ina, thu ngen i nget hun bang om phial ahi ve maw. I hih tantan ding tua kisamsa mahmah hi maw. Innkuan i cih pen tua mah hi. Ina sum bekbek deihna zong pen maw, eite i siatna hi. Mihaute eite ina en ding tam aw het lo hi maw. Amau i nuntakna, Bill Gates te pawl bang pen leitunga hau pen ci ina, a nuntakna amah ina bang ci hiam cih leh, kei bang pen si ding hi leng tuni ina ka nutsiat ding pen ka neihsa za ah 99 pen midangte ding ka pia ding hi ci. Bang hang hiam cih leh za ah khat zong pen kei le ka tu ka tate i nuntak nading kicing lel hi ci ahi ve maw. Hauhna pen tua zah ina sem hi ta leh, a tua khempeuh pen ama dinga zat nading om tuan lo e maw. Na nekkhop, na kisap zah na neih pen tuni ina thupi hi. Ute naute, na innkuan sungah thumaannate mite ina mu ding maw, ahih kei leh zuautatnate ahi zong ina mite ina mu ding a hiam? Innsung cidam maw, innsung cidam, pasal le i zite kikala maw, tuate khempeuh i cidam ding pen tuni ina kisamsa mahmah hi maw. Nupa kikala cidam ding, i tate kikala cidam ding, i hihna khempeuh a lungdam ko siam ding maw, tua pen kisam mahmah hi. Thugen siam mahmah khat in bang ci hiam cih leh, kum khat in ah aksi pen khatvei bek a tang, zan khat bek a tang bang hi leh, tua zan pen leitung mi khempeuh in ah zan hak in ah ki-en ding hi ci. Ahi takpi dia? Ki-en takpi ding hi mate, tua zan khat bek hi mawk ding ven kum khat ah. Tuni in ah pongman ah i an nek theihnate, i zun thak theihna, i ek thak theihna, i sum ngah i nasep theihnate pen en khat veivei teh ngei na seh e maw. Ahi hangin ah i lungdam koh ding na nuntakna, ka nuntakna tam lua hi cih pen tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Pasian zahtaknate thupi mahmah hi maw. A tawpna ah A tawpna hih nam thum hong gen nuam ing. I hunte paito zel a menah a khatna bang hiam cileh Piancil a lian 5 a neu 21 paninah 22 i et cianginah Enokte innkuan kimu hi. Enokte innkuan paninah tawmkhat en pak ni maw? A lian 5 a neu 21, 22 ah bang ci hiam cileh Enok kum 65 a nuntak khit ciangin tapa Methuselah a nei hi. Methuselah pa ahih nungin Pasian tawh Enok kum 300 sung tonkhawm a, tanu dang le tapa dang a nei hi. Methuselah a pian khit cianah kum 300 sung Pasian tawh tonkhawm hi. A telsiam inah Topan thupha hong piaksak ta hen. Guai, zi i neih, ta i neih khit cianah Pasian tawh tonkhop ding kin maw, nidang sanginah kin masa zaw lai ni. I tangval lai, i nungak lai inah Pasian tawh tonkhawm ding mi tampi takinah zong mangngilh kha ni. Tu laitakinah a tonkhawm nungak tangvalte Topan thupha hong pia taktak ding hi. Aina, tua lo a tonkhop ding a mangngilhte nangawn pen i zi i ta i neih khit cianginah tonkhawm hamtang ni. Cih pen tuninah Enok i nuntakna paninah maw, a zi a ta a neih khit cianginah Pasian tawh tonkhawm hi ci. Hih tengah Sia J.M. Pau Phung i thugen khat ka lungsima hong om mahmah bang om hiam cileh conference khatah ka kah ci ve. Tua pen pastor khat inah thu hong gen inah a thugen ma-a la hong sa inah a lasak khitteh a tapa hong dingsak hi ci. A tapa dingsak inah tua khit cianginah bang ci hiam cileh nidang lai inah maw, kei ka tangval lai inah ci. Ka tangval lai inah Pasian phawk lo inah zu le sa tawh kidiah inah hih ciauhmitui dui inah na sem inah sum zong nei inah nuam ka sa mahmah ci. A ianginah Topa Pasian i thupha tawh zi hoih mahmah Pasian inah hong guan lai zang hi ci. Pasian a it a zahtak mahmah tawh ka kiteng kha hi ci. Tua khit cianginah ta pasal khat ka nei a ci. Tua ta pasal khat ka neih cianginah ka lawmnu'n bang ci hiam cileh, "Eno, a pa aw, i tapa hi takah om ei. Nang pen i tapa i pa mi mawkmawk hi lo hi teh, na lungsim a kingaihsunin nang bek hong muang hi ung, kei na zi le na ta inah nang na sia ta le kei ko sia dinga, nang pen ka future uh maw, kong muan penpen uh hi," hong ci hi ci. Tua kipan ka tapa mel ka muh cianginah piat ding, zu nek kik ding le maw, mawhna thaikap kik ding pen ka lungsimah om thei nawn lo. Tua ka tapa pen hih pa ahi ve cinah hong dingsak hi ci ve maw. I gen nopah bang om hiam cileh Enok inah ta a neih khit cianah Pasian tawh kalsuan khawm hi. Tuninah ute naute, i zi i tate tawh kalsuan khawm ding hi hang cih pen tuninah a thakinah hong gen nuam ing. A kalsuan khawm tek dinginah Topan thupha hong piaksak ta hen. Na pilna na siamna kicin kei kha mah inteh, BA, MA i hi kei ta zonginah pa pen inah inn sungah a lian pen hi maw. Teltel kul lo, me sawk kul lo, me piak kul lo inah president a ngah nai ve maw pa pen. Tua hi teh a, i thu Pasian deihna bang hiam ci-a i zon siam ding tua thupi hi maw. A nihna bang hiam cileh Abraham i nuntakna. Abraham pen Pasian inah More mual tungah biakpiakna, a tapa tawh biakpiakna nei dinginah sam hi. Aina, sam inah tua biakpiakna a neih cianginah bang ci hiam cileh a thuakna khempeuh, a ta a itzia, hih ka ta tawh biakpiakna neih dinga ci-a mate, tua a lungsim natna khempeuh. Ahi hanginah Pasian a muanna pen om hi. A nasemte kiangah bang ci hiam cileh mual tungah a kahtoh cianah, kei le ka tapa hih teng paninah ka kahto ding uh a, note hih tengah na khawl un. Hua teng paninah na khempeuh ka man uh cianah ka tapa tawh kote kong tuaksuk kik ding uh hi. Halleluiah. Pasian a muanna pen tua hi. Ute naute, tua meihal biakpiakna Abraham in a ta a pia hiam? A ta a pia na? Pia mah hi maw. A that dinga a kisa a taktaka Paul inah bang ci, Abraham inah a ta a pia khin hi ci ve maw. A ta a pia khin ahi ve. Ahi hanginah tua tanginah amah inah Pasian inah tuutal khat Jehovah Jireh mah banginah pia hi. Ute naute, tuninah na ta, na zi, na innkuan Pasian kiangah na pia hiam? Nidangah meihal biakpiakna pen tuhun cianah meihal biakpiakna tua tuuno pen Jesu hi a, amah inah tuninah eite adinginah siampi lian pen banginah om ahi manah, nidangah meihal biakpiakna hi leh tu laitakinah Pasian mai-a khukdinah i thungetna pen meihal biakpiakna hi. Na ta na it, na zite tawh tuninah meihal biakpiakna na nei ngei hiam? Thunget etkhopna Pasian mai-ah khukdin in ah na nei ngei hiam? A thak in ah kikum ding hi hang. Innsung pa pen ahi zongin ah, nu pen ahi zongin ah tuni in ah kisam mahmah hi. Na inn sungah Pasian in ah na lamdang tampi thupha hong piaknate pen nang in ah na zangkhial kha hiam? Nupi pawlkhat in maw, i tate mi mai-ah phat, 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 a tawpnate phat, phat in ah sia. Pawlkhat thei hi ngei maw? Ka gen nop ah bang hiam cih leh Pasian min hang bek in ah eite in ah maw, tuni in ah i tate khatvei i phat a le phat, kiphatkhial thei hi maw? Ahi ciang khat thei ni, Pasian tungah ap zaw ni. Papi pawlkhat in ah a zite muang mahmah, suang mahmah, hoihsa mahmah, mi a dingah a hoih loh hangah ama dingah hoih mahmah, eite suang mahmah, suang mahmah in ah a tawpnate suangkhial in ah a zite in pasal dang tawh tai vingveng khawng zong om thei lai e maw? Pasian tawh i om lo khop loh ciangin ah tuni in ah maw, innkuan i cih pen kipaikhial thei hi cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Kei le, Adventist Home maw, kumkikna a lam en innkuan, tua taka chapter a khan 34na, laimai 212na ah Ellen G. White i genna, hih teng panin ah nu pen le pa pen i mawhpuak pen a thak in ah i lungsim ah i puak kik dingin ah hong gen nuam ing. Hih teng ah bang ci hiam cih leh, innkuan member khempeuh kipumkhatsakin pa pen in ah maw, pa mawhpuakna, amah in ah thukham, innkuan thukham bawlpa pasal ahihna tawh zahtakhuai, thahat, muanhuai, thuakzo, lungduai, hangsan, thanuam ding hi ci maw. Thanuam ding hi. Tua khit ciangin ah innkuan siampi zing nitak a Pasian tawh meihal biakpiakna a nei hi ding hi. A zi a tate zong tua meihal biakpiakna ah la sakpih ding hi, a zi a tate in ah maw. Tua khit ciangin ah zing nitakin pa pen in amah le a zi a tate khelhna pen Pasian mai-ah pholakin mawhmaina ngen den hen. Mawhna a kilang ahi zongin ah a simtham a mawhnate nangawn pholak hen. Ci maw? Ngeina hoih pa in semin a om loh, tua pa nangawn a om loh ciangin ah nu in a sep leh innkuan thupha hi ding hi. Ai na. Pate khat veivei ciangin ah, gentehna, a pa pen in ah innkuan thungetna khawng ahi zongin ah nei in ah, a pa pen upmawh, a kisapna khual va zin pak. Ei, na pa om kei ei ci-in ah lum hiuhiau den leh nu pen in ah pate tangma na ding dingin ah makaih ding. Mate, tua in ah thupha ngah hi ci. Tua khit ciangin ah, chapter 38, laimai 232na ah bang ci hiam cih leh, nute mawhpuakna maw. Nu pen innkuan kumpi nu hi ci. Dena kumpi i cih mate, mai khing pana mai khuin i cih pen tua hi kha ding ahi maw. Innkuan kumpi nu hi ci. A tate in tawntung nuntakna a neih nading uh a nunzia uh puahpha dingin thahatna nei hi. Nute in nei hi, ute naute, tuni-in ah bang mi mawkmawk kisa kei in maw, nute i tate a dingin ah tua nun thahatna kinei hi ci maw. Tua khit teh vantung mite zong tua nute nasep sang sang zaw lo hi. Vantung mite i nasep pen nute i nasep sang sang zaw tuan lo hi. Amah in a nasepna thupi zia thei henla, tua in hangsanna pia ding hi. Leitung mite banga nuntak nadinga khemna a zuih nadingin a nasep thupi zia thei hen. A zuih loh nadingin ah a nasep thupi zia thei hen. Pasian galvan kibulh denin tate pattah hen. A nasep in, a tate adingin a nasep in tawntung nuntakna ciang huzap a neih kitel hen ci mawk hi. I tate i tawntung nuntakna ngah nading ciang dong pen nute in ah a nasepna in ah huzap nei hi cih pen kitel hen. Kei le ute naute, tuni-in ah i innkuan sunga i thuphate, i innkuan sunga i missionte, eite in ah mimal thupitna, innkuan i beh le phung i thupitna le kiphatsakna lama la lo in ah Pasian hang bek hi ci-in ah Pasian adingin ah teci pang ding hi hang. Tuni-in ah innkuan tampi tak bangmah i nei kei zongin ah Pasian a muang tentan tampi ka theih om hi. I pawlpi sungah lungdam huai hi. Na inn sungah mite hong pai ciangin ah bang mu ding uh a hiam? Siatna, nu le nupa kisiatna maw, tate ukzawh lohna maw, zu le sa tawh maw, mate, lam paikhelhna, Pasian kiang panah pialnate mite inah mu ding a hiam? Ahih kei ah leh Billy Graham inah vantung gam na theih nop uh leh maw, ka inn vuah hong pai ve vua ci se ahi ve maw? Hangtaka teci pang ngam bilbel hi. Ahi hanginah Billy Graham i nuntakna en leng maw, bang ci hiam cih leh, Franklin Graham pen a tapa pen hun khata piat cihtaka piat hi lai hi. Ahi hanga Pasian kiangah ciah kik ci mai ni maw? Innkuan pen i kisapna tampitak om ding hi maw? Ahi hanginah Pasian mah a bel tentante adinah tuninah Pasian inah lampi honsak dena, tuninah i innkuan tekah maw, mite inah, ahih kei leh vantung mite in, ahih kei leh Pasian in bang hong muhsak ding a hiam? Hezekiah kumpipa inah ama i a innkuan le ama tunga na lamdang Pasian i sepnate a gen ding sanginah ama hauhna minthanna teng a lah maninah a hauhna khempeuh mite tungah pai hi. Tuninah na hauhna, na hoihna khempeuh mite inah hong muhsak a leh ni khat ni cianah hong suksiatsak ding hi. Mihing i cih pen enna, huatna tawh kidim hi hang maw? Ahi hanginah Topa hoihna, Topa i thupha hong ompihna na muhsak ngiat leh tua tungtawninah khuavak mite tungah tang ding hi. Ute naute, i innkuan ciat paninah mite inah na innkuan sungah bang hong mu diam cinah a lungngai tek thei a, Pasian kiangah a ki-ap thei dinginah Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Le, siapa na, eite adinah a manpha, thu manpha tampi hanthotna hong pia thei man lungdam hang. I thungaihte pen a huampi inah bangkua sung nuntakna tawh kisai mite, nu le pa inah bangzah ta inah mawhpuak nei hiam cih hi. Inah kum khat Aizawl ah 97 kum pawl inah Aizawl Saphendeih tlangah kikhawm dia pai sawm inah taxi ka sap sawm leh tam bei luai cianga kei hong sap ngam lo inah Chanmari kawn pana pen bel kituaksuk ceucau tak ciang, Vaivakawn tun ciang kikahto ceucau ahih cianga kei hong khe tawh pai. Khe tawh ka pai leh lampi kawi mahmah in to ahih cianga kawi inah a kawi thumna lian hi cing. Tua lah lai khat na kisuang inah tua lai pen tu dong ka mangngilh theih loh thupi sa mahmah kawi. Bang kisuang hiam cih leh nu le pa nungcang hi fate zil laibu ahi a ni. Maw, nu le pa nungcang hi fate zil laibu a ni. Cih pen na kisuang mawk ahi ve. Tua pen ngaihsun leng nu le pa i gamtat luhek zia khempeuh pen tate adinah a laisimbu uh hi, hi mawk ahi ve. Tua ahih cianga i nu le pa i nuntakna pen beh i tate in hong etteh ngiat hi. Mite nu le pa i hoih a leh i tate pen a hoih ding cih hi inah nu le pa tungah pen nakpi takin mawhpuak om hi cih pen tuni a siapa i hong hanthotna tawh kizui inah thupi sa mahmah ing inah, kei a kipan innkuan sung bangkua kimakaihna ah a kipuah siamto ciat dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Pulak ding teng pulak ning inah, pulak sung inah tawpna la ding lamakaite na ZBC 400 maw, 400 na nong na zonkholhsak hen la. Tuni a Topa dia khenkhiat sumpite, Sabbath School sumpi pen 293, sun hunpi ah 313, sehsuah khatna 3216, sehsuah nihna 225. Hi inah tu ciang lesson pana i ngah kik pen 415. Hi inah tuni suah ni birthday sumpi pen 158. Hi in a vekpi a kigawm inah 4625 hi. Mai hun geelna hong zasak ning. Topa nong thukimpih a, mai hunah cidam taka i zat thei a leh hun uk ding inah Pa Tuan Khan Mung hi ding a, hunpi ding inah Sia Pastor Kham Khen Pau. Hukdin thungen Siapa Sia Daniel Mung. Sumpi hanthawn Pa Pau Lian Mang. Lapawl khangnote, lamakai Pa Do Lun Mung. Tua bang teng hi. I panmun ciat cidam taka panmun ciat ah pang thei dingin ah Topa'n mimal kim damna thupha hong pia ta hen. Tua leh cell group tawh kisai zaksakna nei kik ning ei. Cell group Sanui, Sunday maw, Sunday ni off, off ci phot ei. Sunday ni off, Setapak, Setapak zong off. Maluri Hangtuah Home Cell pen Tuesday ni hi in ah, nitak nai 8. A mun ding pen Pa Ginpite inn maw, Pa Ginpite inn hi ding hi. Seri Kuching, Wednesday ni hi in ah, nitak nai 8 mah. A mun pen Pa Mungmun Tuang, Tuangpite inn hi ding hi. Tua teng hi in ah, i naina mun ciat ah kihel kim sawm ni cih a kizasak hi hang. Hi in ah tu la makaite makaihna tawh i hunte a manlam hisak ni in ah, lasak khit ciangin ah hun neipa siapa in ah hun zawh lungdam kohna hong nei ding hi. Innkuan ki-it leng cih Topa min phatna i din lamin a thumna ni khawm ni. Ciang hi a tang tawpna maw? Innkuan ki-it leng, nute a sak innkuan ki-it leng ding maw? A sak kik tawpna innkuan ki-it leng, innkuan ki-it leng, sak kik tawpna maw? Mamang a ke ni. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng, aw kim khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, lungnopna le kicinna, itna teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Mukno kha sung zong nuamna, innkuan ki-it leng, huatna etna om lohna, innkuan ki-it leng, i paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng, leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng, luiging bek zong lavaipih, vantung bek zong maitaina, Pasian van pan hong luipih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Thungen ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa Pasian, hun nuam hun limci tak Topa nangma thu tangkona nong pia a, na inn sungah bang mu uh hiam ci-in ah Topa, ka innkuan kim tek uh kisittel theih nadingin ah Topa, ka lungsimte uh Topa nangman hong hong na hih manin ah Topa na min kong phat hi. Kha Siangtho Pasian aw, Topa tuni in ah innkuan kim ah nangman nong ompih a, Topa Pasian aw, ki-en phapi kik in ah kipuahpha a, Topa, ka nuntakna Topa, Ka zite uh zong, ka tanote uh ahi zongin ah Topa kipuahpha, Topa mi tehtehtak innkuan, nangmah i itna le Topa nangmah mah Topa innkuan ah kimu thei dingin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Innkuan kimte in ah tuni in ah Topa nang a ding bek in ah Topa kei le ka innkuante in ah Topa na bek ka sem ding uh hi ci a, Joshua in ah Topa khensatna neih mah bangin ah innkuan kim in ah Topa nei a, nangmah i thukham le Topa nangmah deihna bangin ah a kalsuan na tanote hong suaksak ta in. Nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa Pasian, kumkikna lamen innkuante ka hih mah bangin ah Topa laktohtak innkuan ka hihna un ah Topa pa pen panin ah Topa a neu pen dongin ah Topa nangman thupha hong piaksak a, Topa nangman nong ompih a, a nih veina nong pai kik ciangin ah Topa laktohna lungdam takah innkuan kim a Topa Pasian aw, nangmah hong dawn thei dingin ah mimal khat ciat Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Hunte hong gualzawhpih ka Pasian, ka neih lai hun khempeuh zong na minthanna nong zat a Topa nong gualzawhpih nang, hih thu teng Topa Jesu Khrist min suangin lungdam thu ko kawmin ah pina kong ngen hi Topa Pasian. Amen.